mudo ambo imbau. Iyo. Tapi sungguahpun mudo nan ambo imbau, iyo. Supayo sagalo silang sapangka, ateh karakok nan bajunjuang. Iyo. Garik baik simpang balahan, bako bakik ipa jumitan, rang sumando pun samo di dalam. Iyo. Pendek kato, kalau mudo di ateh sasumpik kato, di bawah sasanai lapiak. Iyo. Pokok takah ambo tadi. Nah. Baa jaleh kini dek mamah, nan gelang sapaku gelang, anjaleh buku. Tarawih lai. Iyo. Naik kato diulang, ulang kato nan ado. Iyo. Apolah kato nan ado. Mah mulai dari Kota Tinjau sampai ka Siriah. Iyo. Tamudiah tak kami. Iyo. Baa jaleh kini dek kami, dek mamah tapiak nan kaampek. Iyo. Nan lah tuo basobok bakato urang. Baramulo siriah ka dicabiak, takalo pinang ka digatok. Iyo. Asa lai kapeh ka jadi banang, di siko bana basampean. Iyo. Takalo asa samulonyo, sabalun alun barabalun. Iyo. Bungo balun, bijo pun balun, niaik simpan dalam ati. Iyo. Iyo di ati ibu jo bapak. Iyo. Alah nan jadi niaik jo nazar dari baliau, mamintak sungguah kapado Allah, mamohon kapado Ilahi, kok buliahlah inyo anak bakaturunan, warih ka lai ka bajawek, Iyo. pusako ka lai ka batolong. Iyo. Kok dapeklah dinyo anak laki-laki, Iyo. ka ibarat cincin di kalingkiang, Iyo. ka panjapuik rumah gagang nan jauah, ka panyosok panggilan tibo, Iyo. ka pambangkik batang tarandam, ka palan onjak rang di dunia, Iyo. ka ganti mamak dengan niniak, ka pai tampek batanyo, Iyo. ka pulang tampek mangadu, inggok ka tampek basicakam, Iyo. tabang ka tampek basitumpu. Iyo. Kok buliahlah anak parampuan, ka sumarak rumah-rumah nan gadang, ka kambang bungo di halaman, ka bunyi anjuang paranginan. Iyo. Mangko tibolah masonyo, nan bak bida-bida rang kini, nan bak andai-andai rang dahulu. Iyo. Tabang batang sitaratak, dikuduang di tangah, rupo barakaik ma doa dipintak. Iyo. Masuak Allah nan ka mambari. Iyo. Mangko dapeklah anak parampuan, satu lahia satu banamo, banamo Fatimah. Iyo. Anak dihinang jo diasuah, dijujuang bagai mingkuto, Iyo. ditanai bagai gumalo, Iyo. pinanan mato bagi jo batang. Mako dibalikanlah subang jo galang, sarato ameh nan balampi. Iyo. Dulu ketek pamudo kini lah gadang, mah sampai manjadi si anak gadih. Lai ditunjuak diajai, Iyo. dididik adaik sopan santun, sacaro urang ka basuami. Umua cukuik bilang sudah, kini baumua 25, Iyo. masih di ateh patuik niaik jujuang. Baa jaleh kini dek kami nan mamah, antah dek patang ka lamari. Iyo. Alah sabulan nan lampau, alah mamandia-mandia kaciak, alah bapadang-padang bilah. Iyo. Atau kami jo mamak di apalam. Iyo. Mangko dilayang pandang nan jauah, ditukiak pandang ka nan ampia. Iyo. Mako tukiak pandang ka dasaran lai. Iyo. Baa jaleh kini dek kami nan mamah. Surek banamo. Ha? Surek banamo lah. Ndak. Ndak. Awak lah dalam mohon apo? Mangko talayang ka Pandang ka Rambai. Ka Rambai. Tatukiak. Tatukiak rumah gadang nangko. Iyo. Bunyi nan alah ambo danga, tampan nan alah kami liek. Iyo. Ayo siko tadanga dek kami kinantan pinangkukuak. Kami taniaik nan mamauik. Iyo. Kok anak namo jo induak jo ayah, kamanakan jo mama, Iyo. adiak jo kakak nan banamo si Badu. Si Badu. Nan ka kami batunang sanak kamanakan kami nan di Ambalam banamo Fatimah. Fatimah. Adaik kami isi, limbago kami tuang. Iyo. Mintak buliah kandak balaku. Kian manga. Sampai urang tuo. Alah. Iko mandanga kato urang tuo tu, lalu di jalan dek batampuah lah, apa kaji rumah dek baulang, sajak dahulu sampai kini kan tak baitu juo tu ai. Iyo. Baru ko dek urang tuo disabuik bahwa bakie bamulai basudah. Iyo. Tempo di awal tadi kok tantang lakuang nan batinjau, kalam nan basigi, kok buntak kito agiah basuduik, laweh kito agiah batakuik. Iyo. Lah kito sarekan rundiangan tantang nan tu. Iyo. Pihak nan kaduo tantang pasitinah, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Iyo lah. Pintak buliah kandak lah balaku. Iyo. Pihak nan katigo tantang jo siriah, sabuek mangko saukua. Sabuek mangko manjadi, saukua lah mangko sasuai. Iyo. Sasuai lah kito baliak batimbang. Iyo. Lah masak pulo si urang tuo tantang nan tu. Iyo. Pihak nan katigo. Pihak nan kaampek. Pihak nan kaampek. Iyo. Tabik pangana timbua pikiran. Iyo. Ndak manyampaian tujuan jo mukasuik ka mangkeh silang nan bapangka. Iyo. Baramulo siriah ka dicabiak, takalaulah pinang ka digatok, asa lai kapeh manjadi banang. Iyo. Danga di ambo bunyi barito, eh. Iyo. Takalau, sabalun bara balun, bungo balun, bijo pun balun, niaik tasimpan dalam ati, iyo dalam ati ibu jo bapak. Iyolah. Alah niaik jo naza di baliau mamintak sungguah kapado Allah, mohon pado Ilahi. Yo. Kok buliahlah inyo bakaturunan, warih buni lai ka bajawek, pusako lai ka bakono. Ka pabangkik batang tarandam, palawan ondak nan dunie. Ka ganti mamak dengan niniak, pai bunie tampaik batanyo, pulang tampaik babarito. Kok dapek bunie anak laki-laki, ibaraik cincin di kalingkiang, ka panyapuik dagang nan jauah, ka panunsuanglah alek nan tibo, dibangkik batang tarandam. Eh, toleh bala. Pabangkik batang tarandam, palawan ondak nan di dunie. Pailah tampaik batanyo, pulanglah tampaik mangadu, enggok e tampaik bacicakam, tabang tampaik basitu. Kok dapek bunie anak parampuan, ka kambanglah bungo di alaman, ka sumarak rumah nan gadang, ka paunyi anjuang paranginan. Nan bak bida-bida rang kini, nan bak andai-andai rang dahulu, ditabanglah batang taratak, dikuduang sambilan jari. Barakaiklah doa jo pintak, masonyo Allah ka pambari. Lahialah anak suatu lahia banamo Fatimah. Anak diinang jo diasuah, ditanai bagai gumbalo, panenan mato pagi jo patang. Lai disuruah inyo basikola, disarahan inyo mangaji, diaja adaik sopan santun, takah ka urang ka basuami. Dibalikanlah subang jo galang, sarato ameh balampih, dulu ketek kini lah gadang, sampai manjadi si anak gadih. Umua cukuik bilang sudah, alah baumua 25. Yo. Lah talalai mah, Bundo. Hah? Lah talalai, Nek. Lalu timbul, Antah dek patang ka lamari, antau sabulan jo nan lampau, satahun bateh di balakang. Alah bamandia-mandia kaciak, alah baparang-parang bilak, antaro bapak jo mandeh, bamamak bakanakan, bagadiak jo bakakak. Nan di Marapalam. Yang di Marapalam. Mangko dilayanglah pandang nan jauah, ditukiak pandang nan ampia. Talayanglah pandang ka Desa Gambai, tatukiak pandang ka rumah gadang nan ko. Kok bunyi alah badanga, tampan alah baliek. Di siko banamo Surek Naun, talatak di ateh kasau. Ambo bunie manaruah balamau, dek urang tuo ingin ka mancakau. Nan banamo si Sulan. Adaik diisi limbago dituak. Sumbek botol bunie babawa ka itu. Yo, yo, batua, yo. Mintak buliah kandak badaku. Dek kami baduo naiak ka itu lah. Tantang mangko urang tuo. Sungguah pun ambo nan imbau. Pangka tacikam, ujuang talempa ka nan banyak. Tantang nangko manunggu urang tuo samantaro, Insya Allah manunggu ambo. Indak tahu, ah. Apa urang baca tu, eh? Urang ngerti. Apa urang, apa urang? Urang ngerti. Apa tu aja, Pak, urang? Awal belajar. Baik. Dia sasar bisa tu. Ya. Kalau dapur kan lain aja. Pasti dah lihat mah. Pasti je lah berulang, berulang. Ya, berulang entah. Apa itu? Ah, kawan tuo. Ya. Jadilah. Arati bana tantang nangko supayo nak dapek tu jambo bulek sagolek. Yo. Picak nan salayang. Alah ambo ingong lo kiri jo kanan, lah ditarik lo kato jo mupakaik. Arati bana tantang nangko lah dapek langkah nan sapijak, lenggang nan saayun, ditantang mamulang gundiangan, rabi dek ambo tu. Lah tadinyo. Lah tadinyo. Baa nan lai kini dek ambo. Yo. Arati bana dek urang tuo tantang nangko baluang mundi tampek duduak. Bakanaan janjang tampek naiak. Yo. Mah, lah bagai kandak ambo. Baa nan lai kini dek ambo. Cameh juo ambo nan ka anyuik, tagamang juo ambo nan ka jatuah. Yo. Tantang si Sulan tadi ka urang tuo. Yo, yo. Arati bana tantang nangko kok umua satahun jaguang, kok darah satabuak pinang. Yo. Panapek lumbaga lai pangalan tingga dek urang. Yo. Kalau mamintak dah jomoh urang tuo. Sampai. Sampai. Bapo dapur mudo nan rumah tantang sanak makan dapur mudo, yo dak? Iyo. Kok umua baru satahun jaguang. Darah, eh? Darah satabuak pinang. Iyo. Aka singkek, pikiran kurang, kok pangana lah lapeh ka urang. Iyo. Banyak dah bau kini, daerah dipatuik di katuju mah. Kok singkek bana kapak yang kuriak tu? Samo ke apo ni, itu saranggi tu, ya? Itu sakian, ya. Ya. Arati bana tantang nangko dek urang tuo, sabuek mangko manjadi suku samo sasuai. Ya. Rupo dek urang tuo, nak muji ko nak samo sirah, manimbang nak samo barek. Api patuik di Api patuik di katuju. Ya. Ha, kini batua urang tuo. Apo lai, Mak, kan? Iyo, do sulan do. Iyo, do sulan do, Mak, ya. Ado deh, Mak. Ini deh, Mak. Ado nggak, ya? Iya. Ado bana. Ah, tu temannya tu, dah. Kini, deh. Banyak dari dapur kini. Yo. Banyak dari dapur kini, arati bana tantang nangko, iyo basobok jo bunda urang banyak. Yo. Mungkin kandak ka diagiah pintak ka dipalakuan, setia pulo dari ambo tadi mah lah baruangan. Yo. Banyak lai kini di ambo. Taranga. Taranga ombak puruih. Dak. Oh, Kini, dak, apo mah, koyonyo pulo ka diadang, Ah. Ah, kini batua lah. Banyak lai kini di ambo. Yo. Ibaraik kadau jo baraban, bagaluik lah banang jo sukoci. Yo. Kok iyo pulo bunyi ka diadang, lauik agiah batitisan. Batua. Yo. Ah, ambo ingoan taruah. Taruah? Ah, ya, kayak urang. Ah, iyo, terus pulang. Ah, bukan, eh. Alah, tu bagaimana? Dah tinggal urutan ni, Pak. Oh, tapi sungguah pun itu, Mak Batua. Tapi ya sudah lah, Pak. Iya. Bakukuak ayam sarido-rido, bakukuak sadang tangah ari. Pandan dek ceko, ya. Pandan dek ceko, kampia sudah patang kalam ari. Iya. Ah, jadi bunyi-bunyi, ya, bunyi doa. Kami agiah pitih 25 juta. Sumbiak foto kami bawan, nan pinang datuah bacaya 2 juta satangah. Nan datuah lah? Dak. 2 juta satangah. Ah, pintak banyak kadak balaku ni. Ah, itu urang tuo. Ah, karano mungkin kadak untuak ka lagi pintak ka balakuan. Iyo. Dek karano ambo surang baduo, eh. Iyo. Tu ambo gesek tu ka dapua dulu, baa ka dapua. Iyo, takah. Iyo, ka tu, kan. Iyo, takah tu. Tadi tanyo ka pulang tu. Ah, dapua, iyo, takah tu. Hah? Pulang tu, kalau iyo, eh, tu. Ayo dah. Iyo, bunyi. Nah, nah, urang tuo. Iyo. Basobok urang tuo. Ko bisik-bisik Sungai Pua. Iyo. Tapi sungguah pun bausik, mungkin tadanga urang tuo. Suai. Kalau suai. Ah, tu tadi itu kabean. Kajang ka Tuhan. Iyo. Kajang ka Tuhan. Kabek ka Tuhan. Kajangan. Iyo. Ah, kabek ka Tuhan. Baliak di bawah tadi. Oh, Mak. Salam lah, ni, ni. Tu ado Mamak. Salam lah. Salam, salam, Mamak, lai. Mudah, mudah, aja pemuda salam muka, ah. Nanti kan bes, salam, salam, salam. Tu, mulai, mulai dua. Oh, mulai dua. Ulang, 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 ulang. Katupah, katupah. Dah. Katupah metek. Katupah metek. Ah, jadi salam pertama.